Valur burstaði Selfoss í fyrsta leik sínum en á sama tíma steinlá Stjarnan gegn Breiðabliki á heimavelli. Stjörnuliði sýndi mikla skapgerð í leiknum í gærkvöld. María Eva Eyjólfsdóttir skoraði eftir 18 mínútur. Arianna Jeanette Romero skoraði sjálfsmark á 39. mínútu og Katrín Ásbjörnsdóttir setti þriðja mark stjörnunar á 43. mínútu frábær fyrri hálfleikur. Valsliðið var algjörlega slegið út af laginu en Kristal Thomas lagaði stöðunni upphafi síðari hálfleiks en lengra komst Valur ekki. Nei, bara mjög ánægð. Klind Björg Þorvaldsdóttir skoraði þrennu gegn stjörninni og skoraði fyrsta mark Breiðabliks gegn Grindavík. Það tók heimakonur 41 mínútu að skora fyrsta markið. Aðeins voru liðnar 4 mínútur af seinni hálfleik þegar Selma Sól Magnúsdóttir skoraði 2-0. Áslaugu Munda Magnúsdóttir og Agla María Albertsdóttir bættu við tveimur mörkum fyrir Kópavogsliðið 4-0. Frábær byrjun Breiðabliks í Pepsi-deildinni. Þór Káa þurfti að hafa mikið fyrir því gegn nýliðum HK Víkings. Fyrri hálfleikur var markalaus en vendipunktur leiksins var á 56. mínútu. Þá var réttilega dæmd vítaspyrna á Maggi Laurentínusdóttir en hún fekk að líta beint rautt spjald fyrir brotið, mjög strangur dómur. Þórhallur Víkingsson, þjálfari HK Víkings, fekk einnig rautt fyrir mótmæli. Stefani Major skoraði úr vítinu og eftirleikurinn var auðveldur. Sandra María Jessen skoraði með skalla af stuttu færi, 2-0, og Stefani Major bætti við öðru marki sínu og þriðja marki Íslandsmeistaranna, áður en yfir lauk. FH tapaði fyrsta leik sínum en þetta var fyrsti leikur IBVF eftir að leiknum gegn KR var frestað. Chloe Lacasse skoraði strax á annari mínútu og Kristín Erna Sigurlásdóttir kom IBVF í 0-2 eftir hálftíma leik. FH skoraði síðan sjálfsmark seint í leiknum 0-3 en Marciani Hingglover skoraði sárabótamark fyrir hafnarfjarðarliði. Selfoss og KR mættust síðan í dag, fyrsti leikur vesturbæðarliðsins. Mía Celestín Annette Gunther kom KR yfir með góðu skoti á 38. mínútu. Ekki voru fleiri mörk skoruðu leiknum. Góður KR sigur á Selfossi í dag.